Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Инспекцион азылд президент бынаты федта, куыд ӕххӕст цӕуынц объекты арӕзтадон куыстытӕ. Хицӕн категориты пенсийӕ сифтонг кӕнын. Цы фарстытӕм ма ӕркастысты депутаттӕ парламенты сессийы. Ӕхсӕв музейы культурон акцимӕ ӕрбаиу нӕ паддзахадон университет дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц афоныл ӕмӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм ныфс аразджытӕ бавӕрдтой президент Гаглойты Аланӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг абон азылд инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектыл ӕмӕ бынаты федта, куыд ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Кӕронбӕттӕны президент дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн дӕр. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдон. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн информаци радтой арӕзтадон куыстыты гъӕд ӕмӕ темпты фӕдыл. Ӕфсӕнвӕндаджы уӕнгыл Гаглойты Алан ныхас кодта подрядон организацийы минӕвӕрттимӕ. Фыццаг фӕлтӕры уал арӕзт цӕуынц ног инженерон хызӕгтӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Иван куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ графикӕй фӕстӕ нӕ зайынц, ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц афоныл ӕмӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ та паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта заводы уынг, уым дӕр куыст цӕуы канализацион ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ раивыныл. Куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой ацӕугӕ къуыри арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ кусӕг дыхӕй нын проблемӕтӕ нӕй, банысан кодта паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Иван. Президент Гаглойты Алан ма бабӕрӕг кодта Маяковскийы уынгыл куыстытӕ куыд цӕуынц, уый дӕр. Инженерон хызӕгтӕ раивыны куыстӕн хъыгдарынц, хӕтӕлтӕ зӕххы бын арф кӕй сты ӕмӕ зӕронд канализацион хӕтӕлтӕ ӕгӕр бирӕ бӕстыхӕйттӕ иу кӕй сты, уый. Фӕлӕ кусджытӕ сӕ куыст кӕнынц цӕсгомджынӕй ӕмӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй бакӕной ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Зын участок у мӕ сӕуорфдӕр йӕ магистралтӕ сӕнчорфдӕр ӕмӕ йӕ уклонтӕ сты дыууӕ дих. Мӕ канализацийӕ мосбостем оджи существующий коммуникациятӕ фылдӕр бирӕ сты, мӕ се хсӕн хизын кӕмӕн куыд нӕм афтӕ. Дыууӕ бригада куы сывӕра, уӕд йӕ рӕстӕг дӕр фӕчыбырдӕр. Фӕчыбырдӕр уыджени. Йӕ фӕлтау сывӕр у дыууӕ бригада, мӕ куыд ӕмбӕлофтол сымахӕй куыст бакӕн. Инспекцион азылды кӕронмӕ Гаглойты Алан дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта объекты чи кусы, уыдонӕн. Адӕймаги кусун ку фӕндад, ку цӕун байдӕй. Мӕнӕ уӕлджиртӕуингмӕ ӕрбацудыстӕм, ме ртӕрон дӕр федтам. Къухдариуӕггӕнджытӕй мӕнӕ бынаты цы кусджытӕ кусы, йӕ архайдыл цал кӕмӕндӕр зыны, йӕ райгуырӕн бӕстӕ нӕ аразы, йӕ адӕмӕн аразы. Ӕртӕуынӕн сӕ ахаст дӕр, сӕ фезмӕлд дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон куыст нӕу. Уӕззау куыст у, фӕлӕ фӕстийӕ нӕ зайынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй сӕ куыст сӕ материал дӕр сӕм бынаты ис, техникӕ дӕр фаг кӕны, кусӕгӕй дӕр арӕзт сты. Иу ныхасӕй инвестпрограммӕ размӕ сӕ куыд хъуамӕ сӕуа, афтӕмӕй. Ацы уынгты цӕрджытӕ дзӕвгар хӕттыты хъаст кодтой коммуникацитӕ раивыны ӕмӕ уынгтӕ хӕрзарӕзт скӕныны тыххӕй. Уыдон фӕстӕ та газы кусджытӕ бавналдысты. Уӕдмӕ фӕндагы рӕстӕг дӕр сӕвджеммӕ уӕлейӕ рӕсугъд сараздзысты. Нашы районы адӕм дӕр кӕдӕй-уӕдӕй сулӕфдзысты. Сӕ донӕй дӕр, канализацийӕ дӕр ма мӕнӕ фӕндаг ӕцӕгӕн алчидӕр хъуыды кӕна фӕндагыл шалхат хатыдысты амы сӕрджытӕ дӕр. Стӕй донимӕ дӕр иу рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ проблемӕтӕ уыдис мӕнӕ херын къахынчмӕ сӕ куыд уазынч, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, алчидӕр йӕхӕдӕг фыдӕбон кодтам дӕр ӕндӕргъуызӕн трубатӕ. Мӕ херын иу арызт скӕнджысты, иу кранӕй кусджынимӕ, алы сӕрӕгӕн дӕр уыджен иугъуызӕн уавӕртӕ. Президент райгондӕй баззад, куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕй. Целомӕй куынай адӕм фыдӕбон кӕнын сӕгӕй дӕр, уӕд хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр довольны баззайы. Мӕ херын уынын гӕрзтӕ мӕтчегӕн ӕхӕдӕг дӕр федтат дардмӕ дӕр мӕнӕ хуымӕтӕг лӕппутӕй кӕд фыдӕбон кӕнын сӕгӕй дӕр зӕххыл дон бӕласы бын лӕугӕ дӕр куы байдайӕм, дӕр сӕм босайын байдайӕм, мӕ сын сӕ къухтӕ райсӕм, мӕ сын бузныг дӕр зӕгъын байдайӕм, итхӕй мӕ сӕм ӕмбӕл. Сӕ куыст дӕр сын уынӕм, иу хатт дӕр ма хох кӕнын, фыдӕбон кӕнын ӕмӕ кусын ӕндӕр мӕ ӕндӕргъуызӕттис. Иуӕй-иутӕ уынын байдайынч, мӕ сӕ куыстыл дӕр бӕрӕг вӕййын байдайы зӕрдиаг архайынч уый. Мӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕрчъегӕн фехъуыстат, мӕнӕ семӕ куы ныхас кодтон, уӕд сӕрӕй, ӕты сӕрӕй 2 азы, 3 азы размӕ кусын куы райдыдтам, уӕд уыди нӕ хъуыды мӕнӕ ныхас афтӕ. Исты куы аразӕм, ӕдӕ къуым афтӕ аразӕм, сӕмӕй дыккаг хатт аразинаг ма фӕуа. Ӕмӕ абон уыцы ныхас мӕхӕдӕг куы хъусын байдайын, мӕнӕ кусджытӕ мын вӕййын байдайы ӕхсызгон. Сӕхӕдӕг дӕр ахӕм хъуыдыимӕ архайынч, мӕнӕ афтӕ саразӕм, сӕмӕй нын дыккаг аразинаг ма уа. Уый бирӕ сӕлдӕр журӕг у. Мӕ иуылдӕр афтӕ сархайӕм, ахӕм амонд нӕ уӕд. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн 9 уынджы. Плиты Яна, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Базарадон-экономикон ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ социалон-экономикон райрӕзты фарстытӕ уыдон фӕдыл 16-ӕм майы горӕт Минеральные Воды уынаффӕ цӕудзӕн ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты. Хайад дзы райсдзӕн президент Гаглойты Алан дӕр. Раразмӕгонд фарстыты фӕдыл абон нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ауагъта ӕмбырд. Президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд. Дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадтмӕ фарстытӕ бацӕттӕ кӕныныл. Фембӕлд уыдзӕн 26-ӕм майы горӕт Минеральные Водыйы. Экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт бакаст доклад. Ацы доклад уый бавдисдзӕн Уӕрӕсейы ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты дӕр. Остановлюсь на достижении ключевых целевых показателей, которые у нас были за период с 22 по 24 год и о первом квартале 25 года. Дальше озвучим то, что частью госпрограммы является и гармонизация таможенных органов, и что мероприятия будут выполнены в полном объеме, о чем коллеги доложат потом, соответственно, в своей части выступления. Ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты уынаффӕ цӕудзӕн базарадон-экономикон ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ социалон-экономикон райрӕзты фадгуытӕм хауӕг фарстытыл. Уымӕй дарддӕр ма къамисы уӕнгтӕ ӕрдзурдзысты Хуссар Ирыстонӕн Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуысы ӕмӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырдты фӕлгӕтты уӕлӕмхас бадзырдтӕ ӕххӕст кӕныны фарстытыл дӕр. Следующий раздел госпрограммы – это у нас гармонизация налогового законодательства. Тут тоже о ситуации доложу, что это мероприятие перенесено на более поздний срок, после 26 года. Кратко доложу о софинансировании повышения заработной платы, тоже что касается госпрограммы, и более подробно остановлюсь на льготном финансировании. Те проекты, которые у нас были одобрены в ВТБ и которые у нас реализуются. В объемах инвестиций, о количестве создаваемых рабочих мест и в сроках ввода в эксплуатацию этих предприятий. Также будем докладывать о том, что продукция вышеуказанных предприятий представлена на стенде республики прямо там же на месте, где уважаемые коллеги могут ознакомиться с этой продукцией. Небольшой доклад будет по части государственной поддержки, которую мы оказываем этим предприятиям. Ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты ма таможнӕйы комитеты сӕрдар Цоциты Александр дӕр размӕ кӕндзӕн къорд фарсты. Российских коллег получили предложение включить в проект протокола такую формулировку. Признать план интеграции таможенных органов Республики Южная Осетия с таможенными органами Российской Федерации, исполненными по основным его мероприятиям. Основные его мероприятия, значит, они, российские коллеги считают, Значит, программный продукт, который мы сейчас разрабатываем, кстати, мы будем им показывать, значит, план графика таможенного администратирования утверждено правительством Республики Южная Осетия, также Федеральной таможенной службой. Это все у нас есть. Доложить о процессе формирования государственной программы. На сегодняшний день государственная программа направлена российским коллегам для рассмотрения и согласования проекта государственной программы. Вот здесь мы доложим о тех целевых показателей, целях, которые мы внесли в эту государственную программу. Это и в части внутреннего продукта, какой рост у нас будет численность занятого населения в отраслях экономики, значит, собственные доходы государственного бюджета, среднемесячная заработная плата работников, которую мы предполагаем по реализации этой госпрограммы, на какую мы должны выйти. Все эти целевые показатели мы доложим. Помимо этого мы будем докладывать основные мероприятия, которые мы закладываем для достижения этих целевых показателей, что мы видим, какие, что нужно реализовывать в республике и какие преграды нужно для этого снять. Как будем поддерживать субъекты малого предпринимательства и какую роль цифровизация отрасли экономики вообще играет в этом процессе. Президент Гаглойты Алан йӕхӕдӕг дӕр хайад райсдзӕн къамисы куысты. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕртты иумиаг куысты сӕйрагдӕр сты ӕмгуысткӕнынад раразмӕ кӕнын, ног проекттӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд Абон. Ацы азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, хицӕн категориты пенсийӕ сифтонг кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕм депутаттӕ ӕркастысты парламенты радон сессийы. Йӕ куысты фӕдыл хыгъд радта Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сослан дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Абон сессийы депутаттӕ ӕркастысты ӕфхӕрды хӕст кӕнын ӕмӕ уголовон ӕххӕстгӕнӕн органты кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн бадзырд сратификаци кӕныны фӕдыл законы проектмӕ. Соглашение подписано в сентябре месяце 2024 года. Это соглашение дает возможность определить порядок пенсионного обеспечения сотрудников органов принудительного исполнения и органов уголовно-исполнительной системы и членов их семей. Я считаю, что это хорошая работа Министерства юстиции, потому что долгое время эта сфера оставалась без соответствующего внимания и не было соответствующей пенсии для того, чтобы эти лица могли получать достойную пенсию. Спасибо огромное за эту работу, Алан Николаевич. Сессийы рӕстӕджы ма депутаттӕ иумхъӕлӕсӕй сразы сты республикӕйы адвокатон палатӕйы цур квалификацион къамисы минӕварӕй Къӕбысты Снежанайы снысан кӕныныл. Все прекрасно знают ее, это очень ответственный человек, который уже не первый год работает в парламенте, достаточно хорошо ориентируется в законодательстве, знает эту сферу достаточно хорошо, поэтому я считаю, что она достойна представить интересы парламента в квалификационной комиссии адвокатской палаты. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Тедеты Азӕйӕн йӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй, уый ныры онг куыста ацы бынаты. Дарддӕр парламенты депутаттӕ иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй растыл банымадтой 2025 азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проектмӕ. Как вы знаете, из Российской Федерации в Республику Южная Осетия поступают денежные средства в виде финансовой помощи на оказание, то есть есть безвозмездная финансовая помощь, связанная с текущим содержанием республики, и финансовая помощь, связанная с бюджетными инвестициями для реализации инвестиционной программы. Они поступают по двум кодам бюджетной классификации и по сложившейся практике, значит, идут перераспределения в соответствии с решением сопредседателей от 28 апреля 2025 года. Финансты министр банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕйы фӕрӕзтӕй 150 милуан сомӕй фылдӕр уӕрст ӕрцӕудзысты социалон-экономикон райрӕзты проекттӕ сыххӕст кӕнынӕн. Предлагается объем в размере 158,9 миллионов рублей перераспределить из инвестиционной программы на социально-экономическую, так скажем, помощь. 125 миллионов остаются в соответствии с решением сопредседателей на том же коде бюджетной бюджетной классификации, то есть это бюджетные инвестиции на оказание государственной поддержки тем инвестиционным проектам, которые в Республике Южная Осетия реализуются в соответствии с госпрограммой соцэкономразвития 22-25. Уый фӕстӕ 2024 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радта Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сослан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, банчы системӕйы куысты ис ӕвӕрццаг динамикӕ, фылдӕр кӕны фӕлхасадон кредитты нымӕц. Дзырд цыд куыстмызд картӕйы фидыны системӕмӕ рахизыныл. Парламенты депутаттӕ ма цымыдис кодтой, картӕты системӕмӕ чи рахызт, уыцы цӕрджыты нымӕцмӕ. Бекъойты Сослан лӕмбынӕг дзуаппытӕ радта депутатты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Порядка 43% всех наших государственных предприятий уже там, давно, там, 2002-2003 год перешли на карточную систему. 2024 азы Хуссар Ирыстоны парламент райста чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕн льготон кредиттӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл закъон. Парламентон комитеты сӕрдар Къуезерты Арсены ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацӕугӕ азы ӕфтиӕгты нымӕц уыд 16 милуан сомӕй фылдӕр. Общий объем дохода бюджета фонда в 2024 году составит 16 миллионов 748 тысяч рублей. Из них 16 миллионов 748 тысяч рублей проценты получены от размещения денежных средств фонда на депозитах кредитной организации. Общий объем расходов бюджета фонда составит 9 миллионов 430 тысяч рублей. Парламенты депутаттӕ ма байхъуыстой Хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Гӕджиты Сосланы докладмӕ дӕр. На рассмотрение заседания парламента вносится проект закона Республики Южная Осетия о внесении изменений в статью 60 закона Республики Южная Осетия о пенсионном обеспечении лиц, проходивших военную службу и их семей. Поправки вносятся с целью ускорить возможность выхода на пенсию сотрудников министерства. Фиппаинӕгтӕ растыл нымад ӕрцыдысты иумиаг хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн, уый фӕстӕ депутаттӕ ӕркастысты ноджыдӕр ма къорд фарстмӕ. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Дун цыппӕрӕм майы изӕры 6 сахат ӕмӕ 3 минутыл рауагъдонтӕн театралон фӕзуаты уагъд цӕудзӕн стыр бӕрӕгбонон концерт. Бацӕттӕ кодта Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Концерты хайад райсдзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг артисттӕ. Рауагъдонтӕн бацӕттӕ кодтой сюрпризтӕ дӕр. Горӕты администрацийы Ирдизайны кусджытӕ аив сфӕлыстой театралон фӕзуат. Сӕрмагонд фотозонӕ бацӕттӕ кодтой рауагъдонтӕ ӕмӕ мадзал уазджытӕн. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, курӕг дӕн сӕм ӕрбацӕуӕм нӕ выпускниктӕ иумӕ споздравлять кӕнӕм, раарфӕ сын кӕнӕм. Фотозонӕтӕ нӕм ис тынг хорз мадзал цӕттӕ кӕнӕм. Мӕ курӕг дӕн алкӕй дӕр сӕм ӕрбацӕут. 300 кусӕгӕй фылдӕр хъахъхъӕндзысты фӕндӕгтыл фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад. Райсом нӕ республикӕйы иумиагахуырадон уагдӕтты айзӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Уый нысанӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Уыдон сӕ хъус дардзысты фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинадмӕ. Фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг кӕнгӕ административон бӕрндзинад хӕсдзысты куыд ӕнахъомтӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Райсом 24 май республикӕйы скъолаты уагъд цӕудзысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ӕмӕ айзӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Ацы цау алы адӕймаджы царды дӕр у нысаниуӕгджын. Мидхъуыддӕгты министрад сиды ӕппӕт рауагъдонтӕм, цӕмӕй ацы бон равдисой уӕлдай бӕрндзинад, хъахъхъӕной ӕхсӕнадон фӕтк, ма руадзой фӕткхалӕн цаутӕ ӕмӕ сӕ рох ма уа уагахасты ӕдасдзинады фӕдыл уагӕвӕрд. Министерством внутренних дел разработан расчет средств по охране общественного порядка и безопасности граждан. С 8 часов утра во всех школах республики начнется работа по охране общественного порядка. Заблаговременно все школы будут проверены инженерно-саперными группами. Фӕндӕгтыл ӕдасдзинад хъахъхъӕндзысты милицийы 300 кусӕгӕй фылдӕр. 24 майы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт. Бацӕттӕ кодта горӕты администраци. Театралон фӕзуат хъахъхъӕндзысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Также театральная площадь будет заблаговременно проверена инженерно-саперной группой ОМОН МВД Республики Южная Осетия, после чего сотрудники милиции приступят к обеспечению охраны. Театральная площадь будет перекрыта, будут выставлены контрольно-пропускные пункты, чтобы на театральную площадь не проносили И алкогольную продукцию, и запрещенные вообще к проносу предметы. Ӕппӕт республикӕйы дӕр милицийы кусджытӕ сӕ куыст кӕндзысты фӕтыхджындӕргондӕй. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕнын ӕмӕ фӕндӕгтыл транспорты змӕлынады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнынмӕ. Хъыгагӕн, ӕрцыд ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ рауагъдонтӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон нысангӕнгӕ бакодтой карз нозтытӕ ӕмӕ нозтджынӕй скъӕрдтой машинӕтӕ. Машинӕ скъӕрыны фӕдыл барты гӕххӕтт сӕм нӕ уыд, афтӕмӕй. Уый фӕстиуӕгӕн рауагъдонтӕ фехӕлдтой ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ сӕ бакодтой Цхинвалы горӕты мидхъуыддӕгты управленимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуырадон уагдӕттӕ сӕ фылдӕр ӕмӕ рауагъдонты ныййарджытӕ сты ацы хъуыддаджы ныхмӕ. Управлением госавтоинспекции будет обеспечена безопасность дорожного движения как перед всеми школами, также будут выставлены дополнительные патрульные экипажи по городу и по районам республики для выявления водителей, не имеющих права управления транспортным средством, и во избежание управления транспортным средством несовершеннолетними. Скъола каст фӕуыны рӕстӕджы йӕ иу хатт рауагъдонты уагахаст ӕркӕны мӕгуырау фӕстиуджытӕм, административон фӕткхалынӕй суанг фӕндагон транспорты цауты онг дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн мидхъуыддӕгты министрад сиды рауагъдонтӕм, цӕмӕй ма саразой ӕбарадон архайдтытӕ. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад сиды ныййарджытӕм, цӕмӕй сын уа карз, фидар ӕмӕ иухуызон позици ӕмӕ сӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕджы боны дӕр бахизой карз нозтытӕй ӕмӕ сӕм транспорты фӕрӕзтӕ ма дӕттой. Чертхъоты Регина, Коцты Аидар, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕхсӕв музейы ацы культурон акцимӕ ӕрбаиу нӕ паддзахадон университет дӕр. Не мбӕстӕгтӕн фадат уӕд ахуырадон уагдоны музеймӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ нӕ ивгъуыдимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕм фӕзынд бирӕ ног экспонаттӕ ӕмӕ барухс кодтой ардӕм ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты педколлективимӕ студенттӕ дӕр банысан кодтой культурон-ахуырадон акци «Ӕхсӕв музейы». Музеймӕ ӕрбацыдысты республикӕйы цӕрджытӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ, Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, ацы аз сӕ музейы кӕй фӕзынд бирӕ ног зынаргъ экспонаттӕ. Те страны, те республики, где есть музейные комплексы, эти страны, они живут, эти страны, они показывают свою историю своим гражданам, гостям республики. Стою рядом с Михаилом Максимовичем. Вы должны знать, что Национальный музей Республики Южная Осетия, музейный комплекс ЮГУ, мы вместе решаем общие задачи. Был разговор с президентом республики, он пожелал удачного проведения праздника. В этом году наш музейный комплекс пополнился экспонатами, причем непростыми экспонатами. Это карабин 1884 года в идеальном состоянии. Его нам подарил Арон Таптаев, гражданин нашей республики, дай Бог ему здоровья. Музыкальный инструмент банджо. Его нам принес Гамли Чочев. Также дай Бог ему здоровья и спасибо огромное. Музейы зоологийы хайы фенӕн уыд диссаджы ӕмӕ сӕйраг экспонат индиаг дикобраз. Тедеты Вадим ма бузныг загъта музейы размӕцыдмӕ йӕ хайбавӕрд чи хӕссы, алыхуызон экспонаттӕ сын чи балӕвар кӕны, уыдонӕн. Национ музейы директор Засеты Мираб банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй у ахӕм нысаниуӕгджын изӕры хайад исын. Если кто-то хочет задуматься над нашей историей, традициями, нашей культурой, то можно посетить Национальный музей Республики Южная Осетия. А если кто хочет насладиться уровнем подачи этого всего материала и вот современным, абсолютно современным течением вот этого музейного дела, то это вот музей вот, ЮОГУ. Мне очень приятно вот ходить по вашим залам, смотреть. Я наслаждаюсь тем, что удалось сделать вот в этом плане коллективу Юго-Осетинского государственного университета. Музейы азӕлыдысты ирон музыкӕйы зӕлтӕ ӕмӕ ирон кӕфтытӕ. Университеты музеймӕ чи рбацыд, уыдонӕн фадат уыд, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цы мигӕнӕнтӕй хӕцыдысты, ӕппӕт уыдӕттӕ фенынӕн. Зоологийы хайы та фенӕн уыд, республикӕйы территорийыл цы тӕхӕг цъиуты мыггаг ӕмӕ хъӕддаг сырдтӕ ис, уыдоны экспонаттӕ дӕр. Оттаты Алена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Райсом дын цыппӕрӕм мӕй Цхинвалы стадионы футболӕй уагъд цӕудзӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты цыппӕрӕм туры хъазт. Хъазӕн фӕзмӕ рахиздзысты бынӕттон Цхинвал ӕмӕ октябры Октябрьскы Аланийы хъазт райдайдзӕн 13 сахатыл. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, раздӕр Цхинвал цы ӕртӕ хъазт акодта, уыдонӕй дыууӕйы кӕй фӕуӕлахиз. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон цыппӕрӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон фондз, ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон цыппар, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.